kapakamaasiya sii ko Allah, ka oriyan iyan na kagiya sipatan a bisagit ka, na tig a Allah Ta'ala ko, kawatan ko, giyoto i tig o manga ulama, na tig o manga katawbat so taw. Sabap sa aya bibigay ngka ko Allah, ko omor ka na miyakaito-ito, na so Allah na da ba niyan plano na sii ka man iyan a manga oripn iyan, giyoto i sabap a aya patot ko mu'min, manosiya, na kapriparado niyan so alongan iyan a maori, ka giyanan i kaori sa tano, na sadn sa taw a di niyan priparado so para sii ko alongan iyan a maori, na giyoto i manga taw a miyalogi sii sa giyangkoto a maana niyan a miyalogi sa giyangkoto. Giyoto so manga taw a paparatiyayaan iran a ad-dunya mazra'atul akhirah. So doniya na pangonaan sii ko alongan a maori. Ang galbk. Kaya ino so Allah Ta'ala, "Innal ladhina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula." Aya galbk sa giyangkaya doniya na paratiyayaan ka so Allah sa taw. Di nga skaniyan ipnako. Kani kaparatiyaya tano sii ko Allah, so kababaloy niyan a skaniyan i Tuhan, skaniyan i miyanadn, skaniyan i miyadn ko pagltan o langit ago so lopa, skaniyan i maana niyan a miyadn sii ko manosiya, skaniyan i mririzki, papasad iyan so rizki niyan sii ko manosiya rktano, papasad o Allah Ta'ala so kagiya tano sa giyangkaya doniya, na kailangan a maparatiyaya tano. Paratiyayaan ka so Allah Ta'ala, na la ma'buda bihaqqin illallah, da dn a ba nga simbaan, da a ba nga pmangnian a inonta so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagiya di kababaloy ka a mu'min. Oriyan iyan na a'malus salihat. Galbk a manga pipiya. Ito i ptharoon a galbk a manga pipiya. Aya ptharoon a galbk a manga pipiya na inilopa o Nabi sallallahu alaihi wasallam a aya ptharoon a Muslim. Aya ptharoon a Muslim, al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Aya titho a Muslim na so kapkhakowa o katharo iyan na kamapiyaan kapagingd, kamapiyaan kapagagawa, ipagizn o maana niyan a kapagitaw na di pakakowa a katharo so maana niyan a Muslim, na aya maana na ipakakowa a iman. So katharo iyan na ipakakowa so maana niyan a dila iyan, na ipakakowa a paratiyaya. Ipakabagr ko kalilintad. Na go so galbk iyan a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na lagid oto mambo a kasabapan sa kapthagopiya o kapagingd, kasabapan sa kapthagopiya o agama, na aya maana na giyoto a kapakala o simba sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ogaid na matago ka, na giyanan i iniropa o Nabi sallallahu alaihi wasallam a Muslim, na giyanan i panamaran o Nabi sa sangkaman sa giyangkanan a ropaan a ipagitaw niyan so agama,